6 troedfadd, 6 modfadd. 21 stôn. Mae'n codi pwysa 7 gwaith yr wythnos ac yn bwyta 9 pryd y dydd. Dyma Barri Griffiths, Reslar. Ers 3 blynedd bellach mae'r bachgen ifanc o Dremadog wedi bod yn reslo'n broffesiynol ledled Prydain, ond i unrhyw reslar sy'n dymuno cyrraedd brig y maes cystadleol hwn, rhaid gwneud enw yn America, cyfle sy'n brin i unrhyw reslar, ond mae Barri wedi arwyddo cytundeb hyfforddi 5 mlynedd gyda mudiad reslo mwyaf byd, y WWE, sy'n darlledu dros 15 miliwn o wylwyr bob wythnos yn America, darlledu mewn 145 o wledydd mewn 30 o ieithoedd gwahanol, ac i unrhyw un oedd yn meddwl mae i blant yn unig mae reslo, mae 70% o'r gwylwyr dros 19 oed. Cawn weld sut y cafodd Barri'r cyfle anhygoel yma a dilyn ei fywyd yn ystod y misoedd wrth iddo baratoi i symud i Tampa Bay, Florida. Dwi eisiau pawb meddwl, mynd o yma fama heno meddwl, ia, mae o'n haeddu cael y cyfle i fod yn un o'r superstars yma. Gobeithio neud ti, de, a gobeithio neud ti'n fawr, ti'n gwybod? Ti'n gorau neulu am y ser, dwi'n Mae yna lot o oed calad yn mynd mewn i hyn, a mae yna lot o oed calad i ddod eto, i fod y Cymraeg cynta i neud ti ar WWE. Cafodd Barri ei eni a'i fagu yn Rhemadog, pentre bychan ger Porthmadog. Gyda'i dad yn saer ac yn ymgymerwr lleol, roedd pawb yn nabod Barri. Yma y treuliodd dros 25 canrif yn byw efo'i deulu yng nghanol y gymuned agos yn sgwâr y pentre. Mae'r ardal yn agos at galon Barri, ond y traeth, cartra tîm pêl-droed Porthmadog, sy'n parhau i fod yn un o'r lleoliadau mwyaf arwyddo cael yn ei fywyd hyd yma. Y fama, ddechreuo bod dim i fi. Ges i anaf yn chwarae ffwtbol i dîm Port. Nath olygu nes i ddechrau mynd i dreinio pwysa, a mynd i'r gym lot mwy, a ddys i lawr i sioe reslo yn eto y fama y traeth, lle. A lle fama nes i gyfafod orig, a fanna ges i gynnig i mynd i reslo. A wedyn y syniad dwi'n rili sbio nôl, ddeu gwir. Pan nath o deud wrthon ni bod o'n mynd i ddechrau reslo, nath o'n i'n meddwl, waw. Gydwn ni'n coelio'r peth i ddweud y gwir. Oedd reit anhygoel sut oedd y peth wedi digwydd yn y lle cynta. Sut oedd wedi cael y cynnig gyn Orig Williams i mynd i hyfforddi. Pen nes i garod Orig am y tro cynta, rhyw gyfarfod reit rhyfedd oedd o. Oedd o'n bon sbio na fi ac o'n i bon sbio fo, ac oedd y ddau ni, dwi'n meddwl, rhy ben galad i fynd atyn gilydd i ddeud yn byd. Ond nath ni ddigwydd taro sgwrs a fath o'n deud the rest is history, meddwl nhw chi. Nes i ddim am funud feddwl na dim ond bron iawn hobi fysa fe iddo fo. Wrth gwrs o gynno fo syniadau gwahanol reit fuan, swn i'n deud. O gynno fo ryw weledigaeth neu ryw freuddwyd. Nes i gadw fo reit ddistaw i ddechrau, obviously. Fatha ti'n deud, di lot o bobl dal ddim yn dallt reslo, mae reslo yn rhywbeth. Di bobl, dwi'n gwybod, dyn nhw'n dallt am yn ffordd. Di lot o bobl wedi gweld reslo ddeu gwirth chdi. Nath am rili deithio ni na, ffeindio allan ar un i fwy neu'n byd, ynddo. Efo'r, ti'n cofio'r fatha fideo ar y teledu, ond efo'n reslor la. Ac mae'n deud, dwi'n siŵr na bar, ti'n gwybod fi'n deud na? Ynddo. Wedyn mae'n deud, nidrach ar yr fideo ma arno fo'n reslo a fo oedd o. So fanna nath o ddechrau, wedyn nath o ni ddechrau holio, nath o'n actually deithio ni. Nath o'n dod allan. A mae hynna'n typical o Barri, di'n just ddim yn dod allan o stret a deithio chdi. Roedd hi faint sylweddol yn hanfodol mwyn sicrhau'r cytundeb, yn enwedig gan fod y WWE yn ffafrio reslwyr mawr, ond nid ar chwarae bach mae datblygu a chynnal corff o'r fath faint. Mae'r rhan fawr o wythnos arferol Barri yn cylchdroi o amgylchu ddiet llym. Mae'n bita 9 pryd y dydd, sy'n golygu sawl trip yr wsos i'r arch farchnad. A does tam llawer o amrywiaeth yn ei fasgiad siopa. Steak mince, chickens, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7 pryd sy'n am yna, probably, ti'n gwybod? Tatws newydd, 2 bac o hinga, moron, nionyn coch, brocoli wan, stwff iach. Gan hwnna fo, de? Aros? How's it going, iawn? Ffrwytha wan. Digon o bananas, de? Fala, pears, cnau yn andros o da.
Maen nhw'n galw'n healthy fats, sy'n helpu'r galon lot, so mae cnau yn bwysig iawn. Mae'n probably mynd trwy pac hyn o diwrnod. Spring onions, neis mewn salad. Mae i'r wydda, de. Wedi reis ys ffordd hawdd o carbs sy'n dod... Mae lot o siwgr yn nhw, ond... Mae'n chdi bach o treat i fi, so... Hai, iawn nhw. Rywd, de. Mae'n i last but not least, y tuna. Be dwi'n bita fwyaf, sy'n i dde. Mae un tyn. Rai. Mae gwn i un arall am lwc, dwi'n meddwl. Mae hwnna di rola ni, we. So mae'n tuna gyd i mynd, o'n. Gobeithio wneud hynna bara fi am yr... Falle 3 diwrnod nesa, chi. Oce, diolch o'r iawn. Ia, diolch o'r... Ia. A pan fydd yn o mewn ychydig o ddynodiau, mi fydd o'n llenwi'r drol efo'r union rhywun peth. Diolch o'r. Tara. Eita. Cyn cadw'r siopa, mae'n amser am un allan o'r 9 pryd bwyd mae Barri'n bita'n ddyddiol. Y cynta am 5 y bora, a'r ola am 11 y nos. Un math o fwyd mae o'n bita'n aml iawn ydy tiwna. Mae'n llawn protein ac mae hwylusrwydd agor 2 dyn ar unrhyw adag o'r dydd hefyd yn helpu. Ond nid bita mwyn plesar mae Barri, ond am ei fod o'n gorfod gwneud hynny. Mae'n rhaid iddo fwydo ei gorff drwy'r dydd mwyn datblygu gyhyra a chadw ei faint enfawr. Rhaid neis, rhaid. Mae henon noson bwysig i Barri. Mae o'n reslo ym Mhorth Madog ac ar dir Cymreig am y tro ola. Ond a oes pwysa arno i berfformio'n dda a phrofi'r dorf leol i fod o'n heiddi'r cytundeb efo'r WWE. Dwi'n edrych ymlaen, ond chydig bach yn dris mewn ffordd. Achos mae Cymru wedi bod yn dda iddo fi a dwi hyd yn mwynhau wneud sioia yn Cymru achos mae'r dybyniad dwi'n gael bob tro yn wych. A mae ni yn y ganolfan y Borth Madog. Gweithio bod y ticedi gyd i gwerthu allan. Dwi ddori gyflin efo fi. Fi sy'n cael bais i ticedi mae'n mynd. Dwi wedi rili meddwl yn iawn am Reson Gymru o'r tro dwytha, a meddwl na hon ydi sio bod yna bethau mawr wedi cael ei wneud amdano peth yn y papur newydd a mae yna stori wedi cael ei reid a dwi'n siŵr bod Orig yma wedi cael rhan bach i wneud fo hynna. Dwi'n cymryd bod pawb sy'n dod yma hyn yma, fydden nhw yn gwybod bod fi wedi seinio a bod fi yn mynd drosodd i America. So yn amlwg wan mae pawb yma'n all eyes on me mewn ffordd. Chydig bach fwy o bwysau dwi wedi cael o blaen achos dwi eisiau pawb feddwl, mynd o yma fama hynna meddwl, ia, mae o'n heiddi cael bod drosodd o'n yna. Mae o'n heiddi cael y cyfle i fod yn un o'r superstars yma. Mae hynny yma, rhywbeth edrych ymlaen at, ond dwi'n chydig bach yn nerfus hefyd, ddweud gwir, wrth feddwl am hynna. Sa'r coed yn gweithio'n had o'n i, cyn hyn, gweithio oriau hir a mwynhau yn job. Ar y funud, dwi'n eisiau cadw'n hyn reit gall a meddwl am un step ar y tro, achos sy'n dechrau meddwl o flaen dy hun a meddwl bod chdi'n mynd i fod yn rhywun neu i fod fatha maen nhw'n deud WWE superstar neu be bynnag. Mae'n bwysig i fi aros yr un person ydw i. Yn amlwg dwi eisiau bod yn llwyddiannus a hyn a llall, ond tocyn bach o dremadog ydw i a dyna fydda i rioed. Mae Cymreigdod yn bwysig iawn i fi. Barri'n hapus iawn efo'r ymatab, noson lwyddiannus yn reslo yng Nghymru am y tro ola. Ond ychydig dros wythnos yn ddiweddarach gyda chyfweliad radio Nec 2 wedi ei drefnu, trafod newyddion trist oedd Barri ynglŷn â'i fentor a'r dyn oedd yn gyfrifol am ei lwyddiant hyd yma. Sialwad bore yma ar y ffôn
Ynddi, Barri di marw. Di marw nithiwr chi. Job coelio peth chi, ddweud gwir. Wedi bod yn sal a bach i blaen. Dwi'n meddwl, just anodd coelio peth, anodd lot i gymryd mewn chi. Da ni roed yn disgwyl chi. Yn o bob sôn oedd yn yr ysbyty chi, oedd wedi mewn am driniaeth. Oedd jyst ddim dod allan, jyst anodd coelio peth fwy'n yn byd chi. Yn wedig i fi, rwy'n oedd yn agos iddo fo, oedd wedi gwneud lot efo fi. A di helpu fi lot chi, so... Dwi'n trist iawn, rili, ddweud gwir. Oedd yn ddylanwad mawr arno fi. Swn i'n bod yn reslar i ddechrau, swn i'n bod yn reslar proffesiynol wedyn, a dos am dwywaith swn i'n mynd i America heb ddefo, so dwi'n gobeithio, meddwl bod o'n reit falch honna fi. Becha bod o wedi cael cyfle i weld fi drosodd yna chi, ond dwi'n falch bod o wedi cael gwybod bod fi yn mynd chi a bod hynna wedi digwydd chi, ond na fethu siarad fo, na fethu'r person, ti'n gwybod? Ar ôl y toriad, ffarwelio a ffrindiau. Y corff. A'r gladiators. Nuts i fo, rhedeg ond y tu, mental, llol tref chi. Image ydy'r gyd mewn ffordd, ti'n gwybod? Da fi gadw beth sgini a gwella, yr look sgini hefyd os felly, ti'n gwybod? Probam. So mae'r gwaith caled i gyd i talu off, ti'n belled a hyn, ond yna lot o waith caled i ddod eto. Rwy'n chi ddian. Rhoddwyd stop ar yrfa pêl-droed Barri Griffiths wedi anaf i'w ben glin, ond hyn oedd ysbardun i gychwyn codi pwysa ac yna dechrau reslo, diolch i arweiniad y cyn reslar Orig Williams. Ond wedi reslo am gylch Prydain am 2 blynedd, cafodd breuddwyd Barri ei wireddu. Arwyddo cytundeb hyfforddi gyda mudiad reslo mwyaf byd, y WWE. Ers hyn, mae o wedi bod yn paratoi ar gyfer symud i ysgol reslo yn Tampa Bay, Florida. Ac roedd gyrfa fel reslar a chorff fel cawr yn siŵr o ddenu sylw. Daeth yn ychydig o syleb yn ei ardal leol, ac roedd o'n westau delfrydol ar raglenni teledu poblogaidd. Falch iawn bod ti'n eistedd yma, mae rai fi ddweud, achos dwi'n teimlo bod ni'n debyg iawn yn dydan. Sut chi? Ond yn fuan daeth cyfle cyffroes i ymddangos ar un o raglenni mwyaf adnabyddus Prydain. Be ddigwyddodd efo Gladiators oedd, nath rwy'n ffondio fyny yn dweud, da ni'n meddwl neud rhaglen Cymraeg, amdan fi bod y reslar, chi. Ond dweud, iawn, gret, wedyn nath rwy'n ffonio nôl, rhyw 5 munud wedyn, a dweud, ti'n gwybod bod nhw'n chwilio Gladiators? Na. O, wel, dwi wedi cael yr hif i chdi hyn y llall, a dyma'r enw'r hogan ti eisiau siarad efo. So, chwarae teg, ti'n gwybod, sy'n ni'n licio gwybod pwy oedd y boi na i ddiolch iddo, achos nath o helpu fi lot. Wel, heb y boi na, mae'n siŵr, swn i wedi gael o, chi. Anyway, swn i eisiau ffonio fyny, a dyn nes i basio nhw Orig, nath Orig siarad yma'n dweud, reid y sbîl, you know, this guy is 6'6" yn eich allan, he's like a Greek god yn eich all, ti'n gwybod? Ac yma ffordd o eifeiriad, ti'n gwybod? Deglwyddo oedd ond yna fo, wneud yr audition, a wedyn, diwedd rwsos hwnna, dechrau os wedyn, ges i phone call yn dweud, are you free in November? I think so, medda fi. Why? Because we want you to be a gladiator. Nuts i fo, rhedeg rownd y tu, just mental, llol chuff, chi. A siŵr bod rhywbeth yna reit ddifn yn bod o'n reit excited am y peth. Nath o rioed dangos hynny i unrhyw, dda ni fwy excited na fod yna. I fod yn onest. He's the biggest gladiator yet, 20 stone of pure muscle. Da chi'n meddwl, dim bob dim eich mawr chi'n mynd ar teledu a rhyw gladiators especially, pawb yn sy'n ma'n neud, be ma'n neud, a lle mae wedi bod, pwy mae wedi weld. Gladiator! Ready? It's Goliath's first ever event. What a beast! Just profiad da, achos so na fel gan i'n fach, mi o'n i actually yn huge gladiator fans, yn meddwl pawb arall, fi'n siŵr. Beth i'n eistedd lawr am mewn o peth bod fi actually wedi bod yn gladiator, mewn ffordd, dwi dal yn, gladiators, mae'n reit cool. Na rhywbeth dwi reit proud o'n o, so dwi just reit gytid bod ni wedi cael neud mwy o'n o fo. O'n i actually rili edrych ymlaen at y series nesa. Chos yna bethau o'n i eisiau sort of
gwella ni wedi colli ar rhai events a do'n i'n hapus am hynna gwbl, so ni eisiau mynd yn ôl a just absolutely dominatio, ti'n gwybod? So mae'n really licio syna series arall di bod, dwi'n siŵr. O no, di pethau ma'n digwydd, so di enjoy efo, cos oedd o, di enjoy ar gyntaf, dwi. Bendant. What else did you expect? What else did you expect? Ond a fyddai'r cyfle i fod yn gladiator ac yn reslar wedi codi o gwbl, oni bai am ei gorff anhygoel. Mae maint ei gorff yn rhinwedd amlwg, ond hefyd mae pwyslais mawr ar ei ddelwedd gyffredinol. Wel... Iawn, boi? Na, dwi'n knackered. Ti'n iawn? Chwech. 6 munud. 6 munud, mae as na 12 gyfi, please. Hardcore. Iawn, boi? Iawn, number 2 yr hedd. Da iawn. Mynd am sunbed dwi'n ma, neu sun shower, neu stand-up, neu beth bynnag ti eisiau gael o fo. A fes i gael lliw hael. Dwi lliw hael fy'n bad ar rhywbeth, ond... Wedi byth bod i gan brown edrych. Eis gen i fod socs o'n chwaithwch beth. Mae pobl yn rhoi stick chdi, ti'n fawr? Dwi'n meddwl bod yna fwy o bobl, dwi'n siŵr sam mel o foncod eithaf chdi, dwi'n siŵr bod yna fwy o bobl yn dod yna yma sy'n cyfadda. Dwi wedi bod yma few times a wedi gweld pobl yn gripid dod allan. A maen nhw fatha, spots, fi dod yma i cael spots. A dwi'n fatha, dwi'n deud beth sy'n bod chdi, ti'n gwybod? Ond mae pobl yn siarad chdi o stick, mae'n un peth yn bod man, dydi? So mae'n bod chi bach o ddechetaeth, ond mae'n rhan o job fi, dydi? Mae'n un peth am di gym, mae'n peth a siafio. So mae'n gyd yn rhan o job o edrych a dda. Corff fi di product fi, ti'n gwybod? Dyma sy'n neud pres fi chi mewn ffordd, so dwi'n gwneud yn siŵr bod fi'n edrych ar ôl o neu fel arall. Yn amlwg dwi'n mynd pres a dwi'n mynd yn job i mewn ffordd. Mae pobl yn sbio ar corff fi, ddim trio dweud bod fi reslar amazing am beth fel yna, mae reslar fi'n iawn. Ond beth sydd wedi cario fi wedi cael lot o'r sylw a swn i hefyd y contract y WWE, ydy'r corff ydy'r sharp ffordd fi'n edrych, ti'n gwybod? Mae'n un peth efo bob dim fatha mwynhau fi, ti'n gwybod, fatha... Oce, oedd gen i fawr o'r blaen, ond oedd hyd fatha rei daclu, so image ydy'r gyd mewn ffordd, ti'n gwybod? Heb i gadw beth sgyn i a gwella, o'r look sgyn i hefyd o swellau, ti'n gwybod? Heb bod fi'n berffaith, obviously. Dwi'n meddwl sut mae o'n neud o'i hun, a dwi'n siŵr am gyn pwy mae'n gael. Na. Diolch yn o fi am hynny, siŵr sut, cos dwi wedi deud o blaen, swn i'n licio fywyd o efo ffordd mae'n gorau treinio, cadw'r ffisig ddim atha fi, lle. Dwi'n licio mwyd gormod, ond na, chwarae teg, mae'n disyrfio fel lot di deud, mae'n heiddi be mae'n gael, ac ar y funud mae'n weld yn cael llwyddiant a gobeithio neith o rhaid da allan o'n i, lle. Cyn mentro i'r gym, mae'n amser paratoi protein shake. Ffordd synthetig o ddarparu protein i'r corff. Mae'n bwysig i yfed o'n syth ar ôl codi pwysa, mwyn iddo chwarae ran yn natblygiad y cyhyra. Yn barod i fynd. So, sgeidio mlaen a gym amdani. Heb os, codi pwysa ydy'r brif ffordd o gynnal a chadw corff mor fawr ac un Barri. Mae o'n hyfforddi yn y gym pob diwrnod o'r wythnos ac yn canolbwyntio ar wahanol gyhyra yn ystod pob sesiwn. A mae Barri mawr yn cael ei annog a'i ysgogi gan ei bartnar hyfforddi, Barri bach. Da ni eisiau pwysio fo mwy na fi, cos gyda big goals allan yn America wan, does, so I want to try and get him as fit as and as big and strong as we can. Squeeze. And again. And again. Hold this one. Hold. Go on. Pob sy'n treinio, mae pob yn eisiau fod fwy, eisiau edrych o well, eisiau fod fwy ripped, eisiau fod fwy o fysl. Bigger extra, fatha dwi'n dechrau blaen, dyna dwi'n dialog os bod ti'n sbio dyn, a ti'n meddwl bod chdi'n edrych yn dena. Felly, pan mae pobl eraill yn meddwl, sbio'n chdi wahanol, so? Ti'n cael sylw, ti'n cael pobl yn sbio, falle, ti'n gwybod? Mae'n gwylltio chdi, dydy o ddim, ti'n gwybod, mae'n dibynnu, dydy ma, fatha... Ti'n gwybod, ti'n cael idiot, ti'n gwybod, man, I suppose, ti'n gwybod? Ei, bar, di'n wir be maen nhw'n dweud am sfag mawr? Size 15, so. Size 15. Size 15. Dwi'n mynd commitments, mae'n ti'n enjoy fan ydy.
weithio da ni'n stryglo, ond da ni'n dod yma bod ni'n ffynbodda neud o, ti'n gwybod? Mae'n rhywbeth second nature yn neud ydi. Anna gen. Cobar. Pedair awr ar 20 cyn gadael am Florida. Mae'r amser di cyrraedd wan. Dwi'n mynd fory, dwi'n mynd droso fe fanna, di dweud, o ia, mae WWE di seinio chdi yna llall. Fair enough, so lot o bobl ddim yn neud o. Ond dim fel a dwi'n meddwl, ti'n gwybod, ti'n gorau neulu am y ser, dwi'n meddwl, there's some point neud yn byd i fi, chi. Bob dim wedi wneud, pan oedd yn chwarae pêl droed, oedd o 100%. Y coach fel tai yn cymeradwyo fo hyd ac yn dweud, wel, so pawb oedd chdi Barri sa gen I ddim problem. Mae hyn di dod really trwy lot o waith calad, dedication, a dod dipyn go lew o look hefyd. Anhygol o ffodus a ddeu gwir i gyfarfod Ori Williams, un o'r dynion gorau dwi roed i gyfarfod yn y mywyd, chi. A wedi marwolaeth Orig, mae Wendy i'w wraig o hyd yn agos at galon Barri, ac yno ar aeth gynta i ffarwelio, a hefyd i ddiolch iddi am ei chyfraniad tuag at ei lwyddiant. Rwy'n da gweld ti, ti'n gwybod? Nath i'n reid watch me, Orig o bia'r watch ac yn hynna. Giant haystacks o bia'r watch. So mae di dweud bod eisiau fi gael o, ti'n gwybod? Sy'n reid incredible i gweithio chdi, ti'n gwybod? Ti'n meddwl lot i fi. Yn amlwg, rhywbeth fel a chi, dim meddwl bod ti'n watch drud am i fel, ond dim sentiment neu be bynnag. Yr hanes dolfi o beth sy'n bwysig, ti'n gwybod? So, yndi, briliant i gweithio chdi. Really da, dwi'n siofft o fe. Mam di fethu Cymru, mam di fethu ffrindiau. Ni ewrach. Ni ewrach. So dwi'n meddwl, mae'n mynd i wneud heb i fam, dwi'n meddwl, gawn ni weld anyway. Di fy'n iawn, siwr. Be, siwr. Dwi am methu fo fel partner, a mae'r hogia eraill am methu fo hefyd. Mae yna boys ifanc yn dod yma, a mae bod yn inspiration i pawb, really. A neis y gym yma methu boi môr. Wel, mae'n barod i fynd, dwi'n meddwl. Mae'r ffrindiau gyd yn fod yn weld o'n eithio. Mae'r drws ddim wedi stopio mynd, i'r ffôn ddim wedi stopio mynd. Mae'n barod i fynd. Y job fwyaf, di ni gael o ffonio neu sgwennu'n hol neu gadael ni wybod sy'n mynd ymlaen. Di anghofio amdano ni. Wrach mi rai fi fynd ar Facebook. Ie. Mae'na lwyth o wrestlers di cyrraedd na di bod y fanna yn y llall. A ti byth yn gweld nhw beth eto, ti'n gwybod? So mae eisiau neud ti a cael fyddai'n lle meddwl, yn gair Cymraeg, longevity, di'n gair dwi'n meddwl am hefyd, ti'n gwybod? I aros na am amser hir, ti'n gwybod, am 10 mlynedd gobeithio ar y top, ti'n gwybod? Dyna di'r gol, ti'n gwybod? Dim just i wneud un appearance allan WrestleMania neu be bynnag, ti'n gwybod? Di wneud allan 10 appearance yn WrestleMania, ti'n gwybod? Iawn. Oce, na ffonio chi, mi'n rhaid o fi gyrraedd, ia? Oce. Wyl. Sawan. So mae'r gwaith calad i gyd i talu off cyn bellad â hyn, ond mae'n lot o waith calad i ddod eto, ond dwi'n barod i stepio pethau fyny, codi gir a profi hyn, i fod y Cymraeg cynta i wneud ti ar WWE. Nos fory am naw, cystadleuaeth ffitrwydd newydd sbon gyda Jonathan Davies wrth y lliw. Nesaf mae'r cylchdaith Ewropeaidd yn cyrraedd Glen Eagles golffio ar ôl y toriad.